Ilitum tongsokot pen ladak Kheroni Agriculture along kangni pon isi press meet abang ke lalo, especially ex KSA pen ko hisap si nelitum kangni ponlo. Lasi lapu neli RA abang ke alangli Roland Tokbi lo, Roland Killing, aphrang ex KSA president lo, alangli tame. Lapen lapu neli RV abang ke lalo, aphrang neli pen KSA klemrappet neli general secretary lo, lapen alangli aphi president ta man-iklang. Lasi pini nelitum politics pu ho ahin pen kali, lake KSA, ex KSA ahin pen. Lasi arnisi malom social media along thekpon longlo, Karbi lo kacharli asong aphan isi a political asong pu kachipupon a leaders atum KSA aphan kapinrempon, kiputotpon. Lasi halaso abang ke nelitum ex KSA ahin pen abang ke ining oi-olo. Lasi nelitum KSA keklembom ahut pon pusitame lapuson akaprek kaprek a political party mate ruling atum pen sitame nelitum KSA asong ahin pen sitame kachedanpon do, kachesongpon do. Anta halaso a political asong mate halaso rat chari asong a party atum KSA aphan nangchesong ahe lapen nangpinrem ahe. Lasi non abang ke la APHLC pu kachipu halaso a political asong atum KSA aphan kapinrem lapen kiputot KSA puke kidnapper asong mate association pusi alanglitum kipupon. Lasi halaso abang ke nelitum son kejongpon a leader atum abang aphan abang ke nelitum pinremlo. Alangli Kursing Timung pusitame, ba alangli Kathar asangho, J I Kathar alangli thekser abang pusitame lapuson Karbi lo kacharli asong aphan kapinrempon abang alangli chokchedetlo. Lasi nelitum ex KSA ahin pen sitame hala abang alanglitum aphan pinremponlo. Athema Karbi lo kacharli asong abang lahelo, menmen amahang nangpathekphlot pu a KSA kali, ha 1959 pen ko-an pone abang kamathapon, founder a president Pratap Chandra Tokbi, Gandhiram Timung secretary, lapen Pratap Chandra Tokbi president, alanglitum ko-an pen kachepaduk pensi laso KSA khei aphan nangchesongbomlo. Hoitu alanglitum pini APHLC inut banghini a leader atum halaso KSA nangkachesong aphurkimo alam abang ke mathadamdedetlo. Athema KSA pen nangkachesong ason abang ilitum hisap un-elo. Pini ahok alam abang ke pudamlo pulote, pini haladak Diphu along university campus aphuthak sitame KSA pen nangkachesong si kechunlo. Lake non ilitum thekdak angbonglo. Thik son dakthak pini Diphu Government College along haladak lecturer kelongdun Karbi atum permanent, la-an ke-ong ke KSA pen kachesongpon ajoine pensi haladak local a candidate pu hisap kelong nanglo, kelongdunlo. Lapen haladak non Diphu Government College along sitame ka-transfer ta thek pame pame aphrang ke dak nangthanpo thek pamelo pulote Guwahati chepondet titi. Anta KSA pen kachesongpon ajoine si halaso abang ke non abang ke laso abang alanglitum state government atum tamne pon ahedetlo, ke KSA pen kachesong ajoinelo. Lapen lason dakthak si ladak local atum sitame haladak Diphu Government College along sitame longdunbomlo, lecturer pusitame. Lasi badu a political asong neli dokok ahut pusitame Congress atum an sa nan an kachesong ta Congress atum ta KSA aphan abang ke lason nangpinrem ahe, lapen nangputot ahe. Lasi alanglitum non anghoi ni longle ako pen lapuson langplot. Lo pulote alanglitum mo power longdet pulote ansose si nangkachesong, kachesong kedo po Karbi Lo Charli Asong pen ke. Athema jok pen ta power longlo pulote lapuson asap sap kachekham ke abang ke kaiketa KSA abang, KSA kedo neli kedo bom tame neli Congress pen chesong. Bom ta alanglitum nelitum aphan, alanglitum nangpinrem ahe, nangputot ahe. Ta non alanglitum abang ke kona ajakong pen lo. Lasi neli pudamji abang alanglitum chini nangji pulo. KSA pulote solajong alanglitum kamunthi ajakong do, alanglitum stand do. Lasi komane a-political asong kamatha, kalili parpan pan parjonjon alingsi Karbi Lo Kacharli Asong abang kroidun nangji pu alam ta ave. Alanglitum methang solajung do. Alanglitum mesen ason lo pulote lake kroidun ta dopo. Ba haino dak ason alanglitum kamatha pen nongsi chetonte pulote lake kekroidunde ta dopo. Lasi pini APHLC asong ya inut banghini atum, alangli Kathar asangho, J I Kathar asangho puno, ba Kursing Timung puno, lapuson abang ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan abang ke pinremredet nangji pulo. Lasi alanglitum jongsi chechini Karbi Lo Kacharli Asong lapen Karbi akhei amu arbung pu jitu pini kadokave ta hok damlo. Lason aphan jongsi pini kapinremlo pulote alanglitum kona mahang pen lo. Lasi alanglitum halaso kechokche KSA aphan lapu-an kiputot, kipusit. KSA ke pini ke, KSA ke pini ke kidnapper pu kipupon. Halabang alanglitum diya chohang nangji. Lapen haladak ahok alam abang ke kakidnap pu aka puta pudam un-e. Athema alangliphan, alangli kadokave aphan soitap sophru kalili kalanglangsi pangbop tap pangbop phru. Lasi nanglitum cha chinilo. Alangli asonson pini APHLC along kedo. Lasi kadokave social media along ta chinilo, alangliphan riho pusi pulo. Halason amonit aphan alangliphan hoitu kachepakeng ajoine si kehangponlo. Lasi la-an kidnap pu-an pu anong pajuna no nangne. Jongsi kidnap lote alangliphan nani bengjoi loledetji, chingvai chingsaisedetji. Ba alangli sitame diya chohang jokloji, nengpar ke KSA aphan pinrempon ahelo pu. Halaso alam mati. Alangli hala ade kelangno apot. Halaso ajoine si kachingvai kachingsai. Je KSA aphan lapu-an abang ke pinremri, chelangno dakji. KSA aphan kiputot mane akhei aphan kachiputot asonlo. Lasi KSA ke kaiketa do-i. Ta political asong abang ke pini do penap ave. Laso APHLC ke aphrang ta dolo. Ta nangjutkoklo. Ako non nangchedothulo, lata komantu ne jutkok te. Lasi son athak asitin a-political ta neli pu-i abang lalo. Akaprek kaprek a-political ta pini do penap ave ta the. Okol APHLC pu alam kalilo. Lasi ta KSA abang ke Karbi akhei dotik, Karbi akhei pirthe ruretik abang ke KSA kaiketa doji. Lasi neli ahin pen, nelitum ex KSA ahin pen labang ke pinremponlo, lapen sodak pen, lapen la alanglitum labang ke diya chohangvek nangji KSA aphan. Nelitum ex KSA ahin pen abang ke. Kheroni Agriculture kesang ahem along pini nelitum tongsekot nanglitum pherangke aphan dak nanghang-iklo. Neli phrang jong sita pu Kramsa sangho sitame nanglitum angno ingjelo, pi apotsi nanglitum aphan pini ladak pherangke atum aphan pini press conference hang nangkok ma pu alamthe abang ke nangtum angno alangli ta than pemelo. Si nelitum nithom niphli aphrang pen nelitum sita laso abirta abang longdunbomlo social media along. Lapen through nanglitum media ahin pen nelitum sitame nelitum longlo je Karbi Lo Charli Asong ke Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji. Karbi Lo Charli Asong aphan neli alanglitum aphan ansose Karbi arat along abang ke padam nangne, alanglitum aphan ili alanglitum aphan dim klongpi nangne pusi alanglitum abang ningjelo. Ta mane boycott lo pusi, boycott nangpo pusi alanglitum kani ningjelo. Laso aphi atumi abang ke Karbi Lo Charli Asong ke lake Kidnapper Students Association pusi alanglitum kipudam. Laso karjulong pen abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong along klembari atum an sitame nelitum ta inut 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 aphan nelitum ta birta che-enlo. Laso keche-en pen abangke anuttin sitame ningduklo. Ningduk ping hayang. Athe laso Karbi Anglong ba laso Karbi Students Association atum amahang theklo pu pen Gandhiram Tokbi, President, General Secretary, ilitum a, Pratap Chandra Tokbi ke minister, kenelo, President lo, General Secretary abangke Gandhiram Timung lo. Alanglitum 1951 aningkan pen amahang kepathek. Laso amahang kepathek alanglitum, alangtum kepathek nangkok alamthe sitame, moet alangli thanlo je Karbi akhei aphan, Karbi akhei dotik abangthu ke pirthe ahong chotai along ke ilitum seta khei kangthim, khei barim lapen khei kangthim pu labangso chipudun thekji aphansi alangtum matha pensi laso Karbi Lo Charli Asong ta nangsenglo. Kejoi ke pen laso Karbi Students Association amahang nangpathek kali, sungpik pensi labangso Karbi Students Association abangke amahang nangpatheklo. Lasi Karbi ahomaj along, Karbi a-society along kesung angdeng tin sitame Karbi Lo Charli Asong atumsi arjapduntip, arjapduntip, arjapduntiplo. Moet alangli thanlo. Lasi laso karjapdunthip labangso asong pulotangte lake Karbi Lo Charli Asong lo. Lasi Karbi ahomaj along seta, Karbi a-society along abangke, lasi Karbi Lo Charli Asong ke lake Karbi akhei amoi arbung lo pusi kadokave ta chipulo pen kadokave ta puthiplo. Labangso asong aphan pini abangke social boycott nangji. Lapen labangso asong aphansi pini abangke Kidnapper Association pu abangke, pu abangke ningdukpik hayang. Lasi pini komane Timung asangho, mane Kathar asangho, APHLC along klembangphu la atum, la pini labangso alangtum solajong individual pine a benefit aphan, political benefit aphan abangke, khei amoi arbung aphan abangke lason pinremledet nangji pulo, lason sorsa nangledetji pulo, lason pupedet nangji pulo. Lasi pini Kathar asangho sitame alangli Shillong along charlibom ahut, alangli ta Karbi Lo Charli Asong along kedo abang lo. Shillong Karbi Students Association along kedo abang lo. Lasi alangli ta laso alam abangke chini pamelo je Karbi ahomaj along ke, Karbi a-society along ke, KSA ke contribution thepik. Lapen Karbi Lo Charli Asong ke pini arni anta kesung abotoi tin, crisis ahut Karbi homaj aphan, Karbi society aphan ke arjapthip, arjapthip. Pini arni anta. Close eight hotel lo bo. Oh, close eight hotel ba pini arni anta autonomous state alam pen chengno, ba pini khei aphan ipachingthur arni anta me pini abangke Karbi Lo Charli Asong atumsi arjapthip. Laso asong aphan pini lason amen ke-irpon, lason kapinrempon, lason alanglitum jumeme jununu kaningjepon abangke lake chokchepiklo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong klembarim atum nelitum lasonsi alanglitum aphan kepuponji. Lapen alanglitum aphan je pini labangso alam ningjedet pen abangke alanglitum penap penapdik sitame alangtum rat along vangsi, Karbi Lo Charli Asong along, Karbi akhei along vangsi alanglitum abangke laso diya chohang nangji. Diya chohang nangji, athe laso Karbi Lo Charli Asong ke lake komane individual pon pu aphan kali. Lake Karbi kadokave aphansi la abangke pini Nilip Nihang kedo Karbi, Karbi Anglong kedo Karbi, Assam along kedo Karbi, North East along kedo Karbi, All India along kedo Karbi aphansi pini ke Karbi Lo Charli Asong ke karjappi. Laso asong aphansi pini ke laso kaningje abangke labangke alanglitum abangke henopiklo. Lasi pini abangke neli laso a-press conference pen abangke chiningriji, Karbi Lo Charli Asong along non kedobom atum an sitame, lapen thu abangke keklem barim atum, pini sakori choklembom atum seta KSA barim keklem atum do, contract choklem atum ta do, pini business achoklem atum ta do, politics along kedodunbom atum ta do, anuttin aklembangphu Karbi Lo Charli Asong klem barim atum an sitame anuttin aphanta pini labangso a-press conference pen chiningrilo, nanglitum sitame la J.I. Kathar APHLC asongja sarpo lapen Krusing Timung APHLC asongja sarpo atum pini rat angno KSA aphan kasorsapon, kapinrempon, labangso alam aputhak ke anuttin sitame nanglitum, laso aputhak pen abangke nanglitum sitame ningje nangji, lapen alanglitum aphan pinrem nangji, lapen thu non kevangji arni an sitame lason jongsi ningjebomlang, Lason jongsi alanglitum ta patipek ponbomlang, KSA atum aphan sorsa ponbomlang pulo tangte ilitum Karbi Lo Charli Asong keklem barim do-an lapen thu non keklem abangphu atum an sitame ilitum chingvaisik alanglitum aphan pini abangke ilitum Karbi Homaj along alangtum aphan itum bisar nangkokji. Pini Karbi Lo Charli Asong atum pini penang an a political party atum ketia ta sorsa se, ketia ta alangtum aphan pinrem ponpe. Bidi suri si kipi ponji, konane kelele dolang, konane kephodamde dolang pulo tangte alangtum aphan bidi suri si pidunji. Lason thakthaksi pini ilitum kevangji arni an sitame laso Karbi Lo Charli Asong aphan ke ilitum kopima kethek, kopima kechini, ilitum along kopima kedo-an abangke laso asong aphan ilitum ako cherapdunthu nanglang, ansose cherapdunthu nanglang. Athe ilitum kemang abang ingtonkok kelang pini ta Karbi Lo Charli Asong labangso kemang, Karbi Homaj, Karbi society klar-et klarbong ipidoji aphan, lapen thu abangke laso Karbi Homaj ansose kepichingthurji aphan, lapen laso Karbi a-society pirthe hong chotai along ilitum khei kangthim, khei barim pu labangso kachipu tum thip thekji aphan ilitum ansose keklem nangji dolang. Lasi labangso apor ahut komane inut banghini atum political ale, komane inut banghini atum kopine ale kelongji aphan pini Karbi Lo Charli Asong aphan kasorsa pu abangke labangke chokche. Lasi Karbi a-society along, Karbi Homaj along abangke Karbi Lo Charli Asong, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Culture Society atum henlo itum Karbi akhei along arjelo. Lasi labangso atum aphan, laso asong atum aphan pini itum kasorsa dun abangke neli ta chokche, alangli ta chokche, meyok ta chokchelo lake. Lasi pini alanglitum kopine, alangtum kopi tong mathane labang chinidetlo, sitame alangtum angho pen pini abang ningjedetlo, pini rat amei pi alongsi ningjedetlo, pini ke pherangke atum angno si ningjedetlo. Lasi laso abangke alanglitum rat along diya chohang nangji lapen KSA atum aphan an abangke pini ke alanglitum chi diya chohangsi pini abangke alanglitum kemesenji aphan choningrilo, kemesenji aphan alanglitum vangsi keme. Lapen KSA keklem abangphu abangpi atum an, klem abangphu an sitame, abarim atum an sitame laso aputhak abangke ning isivet pen ilitum klemlonang, lapen ning isivet pen ilitum la alanglitum kechoklem chodam lapen kematha kaningje tap abangke ilitum alangtum aphan pinrem nangji pusi pini labangso pherangke amei pen choningripon. Kardom.